Bah. Ada warung noh. Kita ngopi yuk. Emang punya duit? Kagak. Lu? Gua juga kagak punya. Udah, kita ngutang aja dulu. Ya. Bayar, Bang. Ulah, bagaimana aja bayar mah. Udah yuk, lu ngopi. Ngopi. Berapa, Bang? Kopi tamlen lah. Yang rada kentelan tapi gulanya dikit aja ya. Lu ngopi apa? Kita mah agak pahit aja, Bang, lah. Pahit. Ini gua lagi bunting. Ya, sekarang mau bagaimana, nyari kerjaan mah susah, Bang, sekarang mah. Ah, kerja apa kek, yuk kita ke pasar kek, kuli-kuli manggul pisang kek. Mau saya mah begitu. Yuk besok yuk. Udah coba. Gua mah asal di rumah punya uang belanja aja. Kok lama kopinya? Wah, kopi, Pok. Bentar, Bang, ya. Mau kemana? Lagi ngider-ngider aja nih lah, nyari rezeki. Bagaimana kek supaya dapat duit ini? Bang, kopi saya minum. Itu, Bang, silakan, Bang. Masuk, Bang, ya, buatan janda. Ya emang janda. Janda. Weh, Seger ya. Gar, Tengah hari ngopi. Tengah hari ngopi. Kopi tamblen ini katanya. Terkenal sama Empo ini mah. Kopinya mah pahit, Bang. Yang manis mah jandanya. Oh iya. Ya, kayak begitu janda. Udah, jangan lama-lama. Aduh, enak banget kopi ya. Seger ya, Bang, ya. Iya. Yuk. Udah, Po, ya? Dah. Ya pergi dulu. Bang, jangan pergi dulu, Bang. Kopinya belum dibayar ini. Udah Pok. aja besok. Besok aja, Po, ngutang dulu lah. Kemarin belum bayar, sekarang belum bayar lagi. Caranya bagaimana ini, Nanti Bang? sekalian besok kita Bu. Abang mah kasihan sama saya, Bang. Saya ini dagang nggak ada modalnya. Saya janda, Bang, nggak punya laki. Dagang juga boleh utang sama sendiri saya buat modal. Tapi jangan begitu, Bang. Kasihan sama saya, Bang. Besok kita bayar besok. Saya ini mau besok-besok, Bang. Udah berapa kali besok setiap abang kemari. Udah, tinggal, tinggal. Po, Jangan begitu, besok Bang. Saya ke pasar tuh. Ntar saya dapat duit kuli panggul di pasar, saya bawa bayar. Saya percaya, Bang, sama abang. Bukan nggak percaya, saya percaya, Bang. Saya mohon, Bang. Udah. Bang, jangan begitu, Bang. Jangan begitu, Bang. Jangan begitu. Bang, Bang. Mana? Kenapa nih, Bo? Kenapa, Bo? Ini, Bang. Ya. Ini orang dari kemarin muter mulu, ngopi di mari. Udah punya duit ngopi di mari, ngambil rokok di mari, bayaran nggak mau. Emang saya modal dari mana? Saya orang kecil. Waduh. Kalau diuterin terus saya nggak bisa belanja lagi. Gitu, Po. Emang, Po, ini dagangnya apa, modalnya dari mana? Rentenir? Saya boleh pinjam sama renten. Rentenir? Waduh, Bang, jangan begitu, Bang. Kalau seandainya itu utang mah harus dibayar, nggak boleh, Bang. Abang sama anak Betawi apa anak mana, Bang? Saya anak Betawi, Bang. Apalagi anak Betawi, jangan begitu. Bisa yang ngutang mulu, kesian itu dia. Maksud saya entar saya dapat duit, baru saya bayar. Udah, Saya Bang, belum mendingan punya bayar. duit. Abang nggak percaya saya, Abang punya, oh, nggak punya duit, Bang. Nggak punya duit, Bang. Bayar, Bang, bayar, Bang. Kesian, Bang. Dia pun abangnya ngotot. Saya kesian sama dia, dia janda, Bang, janda. Nah, biar dia kesian apa apa, saya kagak punya duit. Abang mau apa? Ye, lu marah. Lah, gua kan ngebelain dia. Belain dia, dia nih janda. Lu bayar utang. Besok gua bayar. Udah bayar. Udah, jangan begitu, jangan Lah, lu mau apa, ngotot. Bang? Wah. Udah, Bang, udah, Bang. Lu mau apa? Maafin, Bang, maafin. Hah? Maafin, Bang. Bayar, bayar. Ya udah, saya bayar. Punya duit gak lu? Enggak. Hah? Belum. Buset. Udah, bangun. Bro, dit, Po. Bro, dit. Hah? Iya. Jangan malu-maluin anak Betawi. Iya, Bang, iya, Bang. Anak Betawi itu pantang. Iya, Bang. Iya, Ya. Bang. Buat Iya. ngutang-ngutang. Po, Iya. maafin Po ya. Ya, Bang, maafin, Pak. Ya, ya, Bang. Bro, dit, Po. Bro, dit, Po. 100, Bang. 100. Ya. Dia tadi kan 110. 100 saja dah. 100 saja. Nih, Po. Uang kagetnya yang 50. 50. Ya, kalau kita Empok 50 aja dah. Ye, ini pengen deh. Dah. Nuh, duduk. Duduk situ. Aduh. Jangan begitu. Bang. Set abang. Kalau mau ngutang-ngutang tapi harus dibayar. Jangan begitu caranya, orang Betawi mah, Bang. Waduh, udah gak ada zamannya ngutang-ngutang lulu. Ya. Habis saya nggak belum punya duit. Lu mau kerja? Mau. Belum kerja, Bang? Mau. Besok lu kerja. Di mana? Jadi security. Nah, Punya ijazah nggak lu? enggak. Kagak punya. Udah, kalau anak Betawi pokoknya nggak punya ijazah. Yang penting jujur. Iya, iya. Mau. Oke. Iya. Ayo ikut gua. Siap.